Este domingo, en Sentimiento Animal, vas a poder disfrutar de un programa muy variado. Mariela Varese va a hablar sobre la nutrición en el perro caniche. Te presentamos otra raza de perros, un perro realmente que hay muy pocos en la ciudad de Río Cuarto, el boyero de Berna. Melina Borda nos va a informar sobre el síndrome urológico felino. Fabiana Cortegiano, en su micro de etología, va a hablar sobre la ansiedad en los perros. Y vamos a conocer a los perros de asistencia y de terapia de la Fundación Shingles. Todo esto el próximo domingo a las 14 horas por Canal 13. Vamos a disfrutar juntos de Sentimiento Animal.